Hnub no ces kuv rov qab los thaij kuv cov nyuam qaib sib ncaws rau peb saib na, cov phooj ywg uas nyiam qaib sawv daws txhua leej txhua tus na. Xws li cov nej pom ces yog kuv cov nyuam qaib sib ncaws na. Ob tug me zog, peb tug na yom, peb tug me zog uas no na. Ces yog cov nyuam qaib uas, cov no ces puag cev ntau nkaus xwb na, nws yog puag cev ntau xwb na yom. Nws tom nrab qaum kiag xwb na, tom kiag nrab qaum ces cia nplawm xwb. Sim cia loj seb nws puas ho ntau ib yam nws txiv na, nws txiv ces yog hom qaib ntau li ntawd. Ho tus ib zaug no nej pom siab zog loj zog na yom, ces yog cov qaib uas ntau taub hau na, ntau ntsej muag xwb na cov na. Ntau tseem tseem ntsej muag xwb na cov na yom. Nws txiv ces ntau ntsej muag thiab ntau qab tshais zoo heev na. Sim cia seb tus me nyuam no loj seb ntau puas zoo na. Zoo nkauj kawg na yom, tus me nyuam qaib na. Loj siab na tus na, siab heev na. Tus no ces thaum twg ntaus tias qaib ntaus ntshe yuav ntaus rau qhov ob lus cuaj ua tus na, ob lus cuaj txog rau peb lus na tus nyuam qaib na. Kuv muab thaij saum no mus hauv ces nej ntsia cuag li qis xwb yom, ib tug qaib siab heev na. Tus me nyuam dub dub na kuj yog tus nyuam qaib sib ncaws uas cov puag cev ntau na. Cov qaib puag cev ntau na, nws txiv na, tib si tsim cia loj seb cov no puas ntau ib yam nws txiv na. Cov no yog loj es nws ntau raws ib yam nws txiv no ces tej zaum yuav ntaus zoo thiab na. Nws niam mas ho yog cov qaib khi na, kuv ntsia tsam nws ho tsis ntau ib yam li nws txiv xwb na. Ho yog ntau ib yam nws txiv no ces nws txiv yog cov qaib puag cev ntau koj xwb na yom, ho nws niam no mas ho yog cov qaib khi ntau koj xwb na.